Hello lawmte, tuni a kipan tukum sung i target pi ding maw, Lai Siangtho Thuciam Lui zawh sawm hang in ah, khangual pawlkhat mate i lawmte pawlkhat Zolai sim thei lo zong hun khat na om in ah, tua ta dingin zong veina hi a, mailam ah zong pi le pute in zong Lai Siangtho Pasian kammal a ngaih ziau theih dingin zong a bawl nuam hi hang ei maw. Tu in ah Piancil panin ah thupatnate dong in ah sim tangtang in ah, hanciam ding hi hang. Ni khat in ah ei sim zawh zahzah mate nisimin Lai Siangtho sim khawm ni ci tua kizawn hang ei leh kipan pah ni maw. Piancilna, thupatna, Piancilna cih kammal pen kipatna a cihna ahi hi. Hih laibu sungah van le lei a kipiansakna, mihing hong kipatkhiatna, leitungah mawhna le gimna hong kipatna, Pasian in mihingte tungah na hong sepna ziate kigen hi. Piancilna laibu a thu khen nih kisuah thei hi. A lian 1 pan a neu 11, leitung a kipiansakna le mihing a piang masate thu ahi hi. Hih sung tengah Adam le Eve, Kain le Abel, Noah le tuicin le Babel tausangpi thute a om hi. Nihna, a lian 12 pan 50 ciang, Israel mite pianna pupi masate thu a om hi. A masa pen Abraham hi a, Pasian a upna le a thu a manna hangin a minthang khat ahi hi. Tua ciangin ama tapa Isaac thu in hong zom a, tua ciangin a tupa Jacob, Israel zong a kicipa in hong zom a, tua ciangin Jacob ta 12te in hong zom a, hih 12te pen Israel minam 12te hong piankhiatna ahi uh hi. Hih sung tengah Jacob ta 12te lakah Joseph a kici pa thu le a dangte a innkuan ciat uh tawh Egypt gamah a teng dingin a paina thu kilim gen phadiak hi. Hih laibu sungah mihingte thu kigen a, tua sung panin Pasian sepna bulphuh in kigen hi. Pasian in van le lei a piansakna thu tawh na kipan a, Pasian in ama mite a lunghihmawhpih tawntung nading kamciamna tawh a thu na khum hi. Hih laibu sung khempeuh ah Pasian a semkhia bulpipa ahihna thu na gen a, amah in a khial mite tungah thu khenin kim a piakna, a mite makaihin a huhna le a mailam nuntak nading zia uh a bawlsakna thute kigelh hi. Hih laibu pen mihingte in upna a neihna thu ciapteh nading le tua upna a letkip paisuak zawh nading uh deihna tawh a kigelh ahi hi. Tomlaknate bel sim nawn dah ning maw, Lai Siangtho sungah lut pah ning ah. Piancil a lian 1 a neu 1na. Leitung le mihing piansakna maw, leitung le mihing piansakna. A kipat cilin Pasian in vantung le leitung a piangsak hi. Leitung in lim le mel nei loin a awng thawlpi ahi hi. Tuipi tung tengah khuamial bikbek a, tua tui tungah Pasian Kha in na a sem hi. Pasian in khuavak om hen ci hi, tua ciangin khuavak om pah hi. Pasian in tua khuavak hoih hi ci-in a mu hi. Pasian in khuamial panin khuavak khenkhia hi. Pasian in khuavak pen sun ci a, khuamial pen zan ci hi. Nitak hong bei-in zingsang hong tung a, ni khat ni ahi hi. Pasian in tuite laizangah van kumpi om henla, tua van kumpi in tui le tui kikhensak hen ci hi. Pasian in van kumpi bawl a, van kumpi tunga om tuite le van kumpi nuai-a om tuite a khen hi. Tua mah bangin a piang pah hi. Pasian in van kumpi pen vantung ci a, nitak hong bei-in zingsang hong tung a, ni nih ni ahi hi. Pasian in vantungte nuai-a om tuite mun khatah kikhawm henla, leikeu kidawk hen ci hi. Tua mah bangin a piang pah hi. Pasian in leikeu pen leitung ci-a a kikaikhawm tuite pen tuipi ci hi. Pasian in tua pen hoih hi ci-in a mu hi. Pasian in leitung in kung tuamtuamte piangsak henla, tang a nei kungnote, a gah sungah tang a om singgah kungte amau namciatin leitungah piangsak hen ci hi. Tua mah bangin a piang pah hi. Leitung in kung tuamtuamte piangsak a, kungnote in amau namciatin tang piangsak in, singkung in a sungah tang a om gahte piangsak in, amau namciatciatin piangsak hi. Pasian in tua pen hoih hi ci-in a mu hi. Nitak hong bei-in zingsang hong tung a, ni thum ni ahi hi. Pasian in sun le zan a khen dingin vantungah khuavakte om hen. Tuate pen tawi hun le khua hun, ni le kumte khen nading hi henla, leitung khua a vaksak dingin vantungah khuavak hi uh hen ci hi. Tua mah bangin a piang pah hi. Pasian in khuavak lian nih bawl a, khuavak lianzaw pen sun a uk ding, khuavak neuzaw pen zan a uk dingin bawl a, amah in aksite zong a bawl hi. Leitungah khua a vaksak ding, sun le zan a uk ding, khuamial panin khuavak a khenkhia dingin Pasian in vantungah tuate a koih hi. Pasian in tua pen hoih hi ci-in a mu hi. Nitak hong bei-in zingsang hong tung a, ni li ni ahi hi. Pasian in tuite in a nungta ganhing honpite piangsak henla, vantung kantanin leitungah vasate leng ta hen ci hi. Tua ahih ciangin Pasian in tuipi ganhing golpite le amau namciatin tuipi sungah tampi a pha, nuntakna a nei, a gamtang thei ganhing namkim le kha a nei vasa khempeuh amau namciatin a piangsak hi. Pasian in tua pen hoih hi ci-in a mu hi. Pasian in amaute thupha pia a, cipha in tampi pha in tuipi sung dim unla, leitungah vasate tampi pha un ci hi. Nitak hong bei-in zingsang hong tung a, a ni nga ni ahi hi. Pasian in nuntakna a nei ganhingte amau namciatin leitung in piangsak hen. Innsa, gamsa le a bokvak ganhingte amau namciatin piang ta hen a ci hi. Tua mah bangin a piang pah hi. Innsa, gamsa le a bokvak ganhing khempeuh amau namciatin Pasian in a piangsak hi. Pasian in tua pen hoih hi ci-in a mu hi. Tua ciangin Pasian in, eima lim eimah hong sunin mihing bawl ni. Tuipi ngasate tung, huihlak vasate tung, ganhingte tung le leitunga a bokvakte tungah ukna neisak ni a ci hi. Tua ahih ciangin Pasian in ama lim bangin mihing piangsakin, Pasian lim bangin amah a piangsak hi. Amah in numei le pasal a piangsak hi. Pasian in amaute thupha pia a, Pasian in amaute tungah, cipha in tampi pha unla, leitung dimin zo un. Tuipi ngasate tung, leitungah a gamtang a nungtate tungah ukna nei ta un a ci hi. Pasian in, en un, leitung maitang khempeuh ah a om tang a piangsak kungno khempeuh le a gah sungah tang a om singkung khempeuh note tungah kong pia khinta hi. Tuate anin na nei ding uh hi. Leitung ganhing khempeuhte tung, huihlak vasate tung, leitungah a bokvakte tung, nuntakna hu a neite tungah an dingin kunghing khempeuh kong pia khinta hi, a ci hi. Tua mah bangin a piang pah hi. Pasian in a bawlsa khempeuh en a, hoihsa mahmah hi. Nitak hong bei-in zingsang hong tung a, a ni guk ni ahi hi. A lian nihna maw? A lian khatna zo ta, a lian nihna. Tua ahih ciangin vantung leitung le a sunga omte kiman khin hi. Ni sagih ma-in Pasian in a nasepte zo khin ta a, ama hihsa nasep khempeuh panin ni sagih ni-in a tawlnga hi. Tua ahih ciangin Pasian in ni sagih ni thupha pia-in siangthosak hi. Bang hang hiam cihleh piansak nasepna ama nasep khempeuh panin tua ni-in Pasian a tawlnga hi. Eden huanah mi. Hihte pen a kipiansak lai-a vantung le leitung tangthu ahi hi. Topa Pasian in leitung le vantungte a bawl hi. Topa Pasian in leitungah guah zusak nai lo a, leitang a kho ding mi om lo ahih manin gamsung kungnote lei sungah om nai lo a, lo sung ankungte pokhia lo hi. Tua ciangin leitung panin meilum kaito in leimaitang khempeuh a buah hunin Topa Pasian in leilak panin a leivui tawh mihing bawl a, a nak sungah nuntakna hu sangsuk hi. Tua mi pen leitung nuntakna a nei mihing hong suak pah hi. Eden huan. Topa Pasian in nisuahna lamah Eden huan khat bawl hi. Tua lai munah ama bawlsa mipa koih hi. A deihhuai nek ding a hoih singkung nam khempeuh huan laizangah nuntakna singkung le a pha le a sia theihna singkung leisung panin Topa Pasian in posak hi. Huan sung a kawtsak dingin Eden nawkin gun khat hong luang a, tua mun panin gun hong kikhenin li hong pha hi. A masa pen gun a min Pishon hi a, kham a omna Havilah gambup kimkot ah a luang pen ahi hi. Tua gam a khamte hoih hi. Tua munah bedolak singnai le onik suang om hi. A nihna gun min Gihon hi a, Kush gam kimkot ah a luang pen ahi hi. Assyria gam nisuahna lamah a luang a thumna gun min Hiddekel ahi hi. A lina gun pen Euphrates gun ahi hi. Topa Pasian in mipa la-in Eden huan kho-in a kem dingin a koih hi. Topa Pasian in mipa thu pia a, na ut ut in huang sung singkung gah khempeuh na ne thei ding hi. Ahi hangin a pha le a sia theihna singkung gah pen na ne kei ding hi. Bang hang hiam cihleh tua na nek ni-in na si ding hi, a ci hi. Tua ciangin Topa Pasian in mipa amah a guak a om ding hoih lo hi. Ama ading a kituak a huh ding ka bawlsak ding hi, a ci hi. Tua ahih ciangin Topa Pasian in gamsung ganhing khempeuh le huihlak vasa khempeuh lei tawh bawl a, mipa in tuate bang a ci hiam ci-in a theih nadingin mipa kiangah tuate a paipih hi. Nuntakna a nei khempeuhte pen mipa cih bangbang a min hi pahpah hi. Mipa in ganhing nam khempeuh, huihlak vasa khempeuh le gamsung ganhing khempeuh min a vawh hi. Ahi hangin mipa ading a a kilawm amah a huh ding khat zong om lo hi. Tua ahih ciangin Topa Pasian in mipa ihmut suaksak mahmah a, ama ihmut kalin a nakguhte khat la-in tua mun pen satak tawh a dimsak hi. Topa Pasian in mipa tung panin a lakkhiat nakguh pen numei khatin bawl a, mipa kiangah tua nu a paipih hi. Tua ciangin mipa in, tu petpetin hih pen keima nak, keima guhte le keima sate ahi hi. Amah pen mipa sung panin a kilakhia ahih manin numei kici ding hi, a ci hi. Tua thu hangin pasal in a nu le a pa nusia-in a zi tawh kigawm a, amau tegel pum khat a bang uh hi. Mipa le a zi a guaktangin om uh a, maizum lo uh hi. A neu thum, a lian thumna maw? A lian thum. Mi thuman lohna. Tu-in gulpi pen Topa Pasian bawlsa gamlak ganhing dangte sangin ngiansiam zaw hi. Amah in numei kiangah, Pasian in huan sung singgah khat peuhpeuh ne lo ding hong ci ahi hiam, a ci hi. Numei in gulpi kiangah, huan sung singgahte ka ne thei ding uh hi. Ahi hangin Pasian in huan laizanga om singgah na ne kei ding uh hi, zong na lawng kei ding uh hi. Tua bang hih le uh cin na si ding uh hi, hong ci hi, a ci hi. Ahi hangin gulpi in numei kiangah, na si kei ding uh hi, bang hang hiam cihleh tua singgah na nek ciangun na mitte uh hong vak dinga, a pha le a sia thei-in Pasian tawh na kibat ding lamtak uh Pasian in thei hi, a ci hi. Tua ahih ciangin singkung a hoihna, mi a pilsak dingin tua a gah a deihhuaina a muh ciangin a singgah loin a ne hi. Amah in singgah kimkhat a pasal pia a, a pasal in zong a ne hi. A nek khit phet un amau tegel in khua phawk uh a, a guaktangin a om lam uh kithei uh hi. Amaute in theitehte khui tuahin puansilh dingin a bawl uh hi. A nitak ciangin huan sungah Topa Pasian a hong paina ging amaute in za uh a, Topa Pasian muh loh dingin mipa le a zi huan sung singte lakah a bu uh hi. Ahi hangin Topa Pasian in mipa samin ama kiangah, koi lai-ah om na hi hiam, a ci hi. Amah in, nangma ginna huan sungah ka za a, ka lau hi, bang hang hiam cihleh ka guaktangin om ka hih manin ka bucip hi, a ci hi. Amah in, na guaktanga na omna kua in hong gen ahi hiam? Na nek loh dinga kong thupiak singgah ne kha na hi hiam, a ci hi. Mipa in, kei tawh a om dinga nong piak numei in singgah hong pia a, ken ka ne hi, ci hi. Tua ciangin Topa Pasian in numei kiangah, bang ci-a hih ci gamtat na hi hiam, a ci hi. Numei in, gulpi in kei hong khem a, ka ne hi, ci hi. Tua ciangin Topa Pasian in gulpi kiangah, nang hih bangin gamta khin na hih manin ganhing khempeuhte le gamlak ganhing khempeuhte sangin samsiatna na ngah zaw hi. Na gilpi in lam na pai dinga, na nuntak sung tawntungin leivui na ne ding hi. Nang le numei kikal, na suan le khakte le ama suan le khakte kikalah kilangneihna ka omsak ding hi. Amah in na lutang hong sunim dinga, nang in ama khetul na sunim ding hi, a ci hi. Tua ciangin numei kiangah, naupaina ah na gimna nakpitakin ka khangsak dinga, na a sa pipi hi-in nau na nei ding hi. Ahi zongin na pasal mah na deih ding a, amah in nang tungah hong uk ding hi, a ci hi. Tua ciangin mipa kiangah, nang in na zi thu mangin, nang in na ne kei ding hi, ci-in nang kong thupiak singgah ne na hih ciangin, nangma hangin leitang in samsiatna ngah hi. Na nuntak tawntung gimpi-in na semin na an nek ding na zong ding hi. Ling le kiakte nang a dingin hong pokhiasak ding a, nang in gamlak kungte na ne ding hi. Lei-ah na ciah kik matengin khua-ul kai-in na na sep ciang bekin an na ne ding hi. Bang hiam cih leh leisung panin nang hong kipiangsak a, nang leivui na hih manin leivui mah na suak kik ding hi, a ci hi. Mipa in a zi min pen Eve ci hi. Bang hiam cih leh amah pen mihing khempeuh nu ahi hi. Topa Pasian in mipa le a zi a dingin savun puan bawl a, amaute silhsak hi. Tua ciangin Topa Pasian in, en un, mipa pen eite khat tawh kibang a, a pha le a sia thei hi. Amah in nuntakna singgah ne-in a hin tawntung khak loh nadingin i vaihawm ding hi, ci hi. Tua ahih ciangin Topa Pasian in amah a kipiansakna leitang a kho dingin Eden huan panin mipa a sawlkhia hi. Mipa a sawlkhia hi. Amah in mipa hawlkhia hi. Kherubte le mun khempeuh a nga thei meikuang namsau pen nuntakna singkung lampi a cing dingin Eden huan nisuahna lamah a koih hi. A lian lina, Kain le Abel, Kain le Abel. Tu-in mipa in ama zi Eve luppih a, amah Kain nei a, Topa huhna tawh mi khat ka ngah khin hi, ci hi. Tua ciangin a sanggampa Abel nei leuleu hi. Tu-in Abel tuukempa hi a, Kain lokhopa ahi hi. Tua hun sungin Kain in lei pan a piang gahpiakna Topa tungah paipih a, Abel in a tuuhon tacilte le a salimcite paipih hi. Topa in Abel le ama piakna thusim, Topa in Abel le ama piakna thusim a, ahi hangin Kain le ama piakna thusim lo hi. Tua ahih ciangin Kain heh mahmah a, a maisia hi. Topa in Kain tungah, bang hangin nang heh a, bang hangin na maisia ahi hiam? Limtakin hih lecin nang hong kisang lo ding ahi hiam? Limtakin na hih kei leh nang hong hih nuamin mawhna in hong buk a, nang hong uk nuam hi. Ahi hangin nang in tua mawhna na zawh ding ahi hi, a ci hi. Kain in a sanggampa Abel kiangah, gamlakah vak ni, ci hi. Amaute gamlakah a om ciangin Kain in a sanggampa Abel a that hi. Tua ciangin Topa in Kain tungah, na sanggampa Abel koi-ah om ahi hiam, a ci hi. Amah in, ka thei kei hi, kei ka sanggam a kempa ka hi hiam, ci hi. Topa in, bang hangin hici gamtat na hi hiam? Na sanggampa sisan leilak panin kei tungah hong kiko hi. Na sanggampa sisan a hup dingin a kam a ka leitang tungah tu-in nang hong kisamsiat hi. Lo na khawh ciangin nang a dingin an hong piangsak nawn lo ding hi. Nang pen a galtai, leitunga a vakvai na hi ding hi, a ci hi. Kain in Topa tungah, keimah gim hong kipiakna ka thuak zawh ding hi lo hi. En un, tuni-in nangmah in leitung panin kei nong hawlkhia a, nang kiang panin kei nong notkhia hi. Kei pen a galtai leitungah a vakvai ka hi ding a, kei hong mu peuhmah in hong that ding hi, a ci hi. Tua ciangin Topa in ama kiangah, tua bang hi lo ding hi. Khatpeuh in Kain a thah leh tua pa tungah a zah sagihin kithuk ding hi, a ci hi. Amah a thuak peuh in a thah khak loh nadingin Topa in Kain tungah ciaptehna khat a koih hi. Tua ciangin Topa omna panin Kain paikhia in Eden nisuahna lam Nod gam sungah a teng hi. Kain suan le khakte. Kain in a zi luppih a, amah ga-in Enok a nei hi. Kain in khuapi khat sat a, tua khuapi min dingin ama tapa min tamin Enok a phuak hi. Enok sung panin Irad suak a, Irad pen Mehujael pa ahi hi. Mehujael pen Methushael pa hi a, Methushael pen Lamek pa ahi hi. Lamek in zi nih nei hi. A khat min Adah hi a, a dang khat min Zillah ahi hi. Adah in tapa Jabal nei hi. Amah pen puanbukte sungah tengin ganhing a neite pianna pupi ahi hi. A sanggampa min Jubal hi a, laiza lasakna le tamngai tumte pianna pupi ahi hi. Zillah in Tubal-kain nei a, sumngo le sik na zat khempeuh a bawlte pianna pupi ahi hi. Tubal-kain sanggamnu pen Naamah ahi hi. Lamek in a zite kiangah, Adah le Zillah aw, ka aw ngai un. Lamek zite aw, ka thugen ngai un. Kei hong liamsak manin, mi khat kei hong sat manin, khanglai mi khat ka that khin hi. Kain a kithah manin a zah sagihin kei kithuk kik ahih leh, Lamek a kithah manin a zah 77in kithuk kik taktak ding hi, a ci hi. Seth suan le khakte. Seth suan le khakte. Adam in a zi luppih leuleu hi. Amah in tapa khat nei a, a min Seth ci hi. Bang hang hiam cih leh Kain in Abel that ahih manin Abel tangin Pasian in kei a dingin naupang khat hong sehsak hi, amah in ci hi. Seth in zong tapa khat nei a, ama min Enosh ci hi. Tua hun a kipanin mite in Topa bia-in a min lawh ding kipan ta uh hi. A lian 5, Adam suan le khakte. A lian 5, Adam suan le khakte. Hih pen Adam suan le khakte laibu ahi hi. Pasian in mi a piansakin amah in Pasian tawh a kisunin a bawl hi. Amah in numei le pasal a piangsak hi. Amaute a kipiansakin amah in amaute mi ci-a amaute thupha a pia hi. Adam kum 130 a phak khit ciangin amah a sun tapa khat nei a, Seth ci-in a phuak hi. Seth a suah khit ciangin Adam kum 800 sung nungta lai hi. Amah in tanu le tapa dang zong a nei hi. Tua ahih ciangin Adam nuntak hun sung teng pen kum 930 hi a, tua ciangin amah si hi. Seth kum 105 a phak ciangin Enosh kici tapa khat a nei hi. Enosh a suah khit ciangin Seth kum 830 nungta a, tanu le tapa dang nei lai hi. Tua ahih ciangin Seth khan sung teng pen kum 912 hi a, tua ciangin amah si hi. Enosh kum 90 a phak ciangin Amah in Kenan kici tapa khat nei hi. Kenan a suah khit ciangin Enosh kum 815 nungta a, tanu le tapa dang nei lai hi. Tua ahih ciangin Enosh khan sung teng pen kum 905 hi a, tua ciangin amah si hi. Kenan kum 70 a phak ciangin Mahalalel kici tapa khat nei hi. Mahalalel suah khit ciangin Kenan kum 840 nungta a, tanu le tapa dang nei lai hi. Tua ahih ciangin Kenan khan sung teng pen kum 910 hi a, tua ciangin amah si hi. Mahalalel kum 65 a phak ciangin Jared kici tapa khat nei hi. Jared suah khit ciangin Mahalalel kum 830 nungta a, tanu le tapa dang nei lai hi. Tua ahih ciangin Mahalalel khan sung teng pen kum 895 hi a, tua ciangin amah si hi. Jared kum 162 a phak ciangin Enok kici tapa khat nei hi. Enok suah khit ciangin Jared kum 800 nungta a, tanu le tapa dang nei lai hi. Tua ahih ciangin Jared khan sung teng pen kum 962 hi a, tua ciangin amah si hi. Enok kum 65 a phak ciangin Methuselah kici tapa khat nei hi. Methuselah suah khit ciangin kum 300 sung Enok le Pasian kikhawl a, tanu le tapa dang nei lai hi. Tua ahih ciangin Enok khan sung teng pen kum 365 ahi hi. Enok pen Pasian tawh kikhawl hi. Enok kimu nawn lo hi. Bang hang hiam cihleh Pasian in amah la hi. Methuselah kum 187 a phak ciangin Lamek kici tapa khat nei hi. Lamek suah khit ciangin Methuselah kum 782 nungta a, tanu le tapa dang nei lai hi. Tua ahih ciangin Methuselah khan sung teng pen kum 969 hi a, tua ciangin amah si hi. Lamek kum 182 a phak ciangin tapa khat nei a, ama min Noah phuakin, Topa in a samsiatsa leitang panin hih pa in i nasepna le i gimnate ah eite hong khahkhia ding hi, a ci hi. Noah suah khit ciangin Lamek kum 595 nungta a, tanu le tapa dang nei lai hi. Tua ahih ciangin Lamek khan sung teng pen kum 777 hi a, tua ciangin amah si hi. Noah kum 500 a phak khit ciangin Sem, Ham le Jafeth tapa thum a nei hi. A lian gukna maw? Mihing a gitlohna, mihing a gitlohna. Leitungah mite tam dingin hong kipanin amau sung panin tanute hong suah ciangin vana om mite in leitung mite tanute hoihsa uh ahih manin a deih bangun amaute zi-in a la uh hi. Tua ciangin Topa in mihingte sungah ka kha om paisuak nawn lo ding hi. Bang hang hiam cihleh mihingte a mawh hi khinta a, kum 120 sung kisik nading hun kipia lai bek ding hi, a ci hi. Vana om mite in leitung mite, leitung mihing tanute luppih in amaute in ta a neih hun laitak hitaleh, tua khit hitaleh amau sunekhak Nephilim a kici mite leitungah om hi. Hih mite pen tanglai-a mi thahat, mi minthangte ahi uh hi. Leitungah mihing a gitlohna a letna le mihing lungsim ngaihsutna peuhmah a sia ahih nginngenna thu Topa in mu hi. Leitungah mihing a bawl pen Topa khial kisa a, tua thu in ama lungsim dahsak hi. Tua ahih ciangin Topa in ka piansaksa mihing, ganhing, a bokvak ganhingte le huihlak vasate leitung panin ka phiatkhia ding hi. Bang hang hiam cih leh amaute ka bawl ka khial hi, a ci hi. Ahi hangin Noah in Topa maipha mu hi. Noah in teembaw bawl. Noah tangthu hih bang ahi hi. Noah a thuman mi khat hi a, ama khangah pau bang lo hi. Noah pen Pasian tawh kikhawl hi. Noah in tapa thum, Shem, Ham le Jafeth a nei hi. Tu-in Pasian muhna ah leitung sia a, leitungah ngongtatna kidim hi. Pasian in leitung en a, a kisiat gawp mu hi. Bang hang hiam cih leh leitungah mi khempeuh a sia in a gamta lo kuamah om lo hi. Pasian in Noah kiangah, mi khempeuh beisak ding ka khensat zo hi. Bang hang hiam cih leh amau hangin leitungah ngongtatna kidim hi. En in, leitung tawh amaute ka susia khawm ding hi. Nang adingin Noah taksing tawh teembaw khat bawl in. Teembaw sungah a deite bawl inla, a sung le a pua kultal tui tawh zut in. Na bawl nading dan hih bang ahi hi. Teembaw a sauna pi 450, a zaihna pi 75, a sanna pi 45 hi ding hi. Teembaw adingin kongkhak khat bawl inla, tua tungpi khat le a lang ciangah zawh bawl in. A pangah teembaw kongkhak bulh in. A dawl nuainung, a dawl nihna le a dawl thumnate bawl in. Bang hang hiam cih leh en in, leitungah a om nuntak husanna a nei khempeuh a susia dingin leitungah tuicin ka tungsak ding hi. Leitunga a om khempeuh si ding hi. Ahi hangin nang tawh ka thuciamna ka kipsak ding hi. Teembaw sungah nang na hong pai ding hi. Nang, na tapate, na zi le na tapate zite tawh na paikhawm ding uh hi. Nuntakna a nei khempeuh nang tawh a nungta dingin nam khatah nih ciat teembaw sungah na paipih ding hi. Tuate pen a nu le a pa hi ding hi. Vasate amau nam ciatin, ganhingte amau nam ciatin, leilakah a bokvak ganhingte peuhmah amau nam ciatin a suakta dingin nam khatah nih ciat nang kiangah hong pai ding uh hi. Nek theih an nam khempeuh zong la inla khol in. Tuate pen nang le amaute a dingin an ding ahi hi, a ci hi. Noah zong tua bangmahin gamta a, Pasian thupiak khempeuh ahi hi. Tuni tua ciang ci phot ni le maw, zing ciangin ah a lian 7 pan zom kik ni maw. A za a ngai khempeuh Topa in thupha hong pia kim ciat ta hen aw.